اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Berikutnya adalah yang menyangkut tambahan bacut teuk dan na kira-kira hal yang di luar. Ka bunoe ka na informasi bak meja moderator yang disampaikan, salah saboh daripada hukum yang berlaku sunat dalam agama Islam, bahkan yang berlaku kejadian di geutanyoe Aceh, melakukan keureubeuen. Tetapi apakah keureubeuen nyan untuk menentukan peue benda, peue barang, nyoe hana dipertanyakan. Tetapi pajan masa sie keureubeuen, uroe raya siuroe, lhée uroe, lhée uroe raya, lhée uroe, uroe tasyrik. Tetapi na juga masukan yang bahwa adak meuuroe nyoe pih tasie keureubeuen sah. Artinya, leupah daripada uroe tasyrik lhée, tasie mantong sah. Hana pertanyaan, peue atra sah tasie meurapati, hana pertanyaan nyan. Tapi nyang pertanyaan, sie keureubeuen kon uroe 11, 12, 13, dan kon uroe sa. Apakah sah atau hana? Itu yang merupakan pertanyaan tambahan. Lalu yang pertanyaan yang berikutnya, sebagaimana urut nyang kana, hukum lingiek bak zikir maulid dan péh kipah ôn situ nako. Lingiek NH nyang geuidhin dan péh kipah bak mulod kiban nyang idhin. Mungkin nyoe adalah yang pertama akan awali penjawaban oleh Abi di Lhok Nibong. Abi akan memberi jawaban. Jadi, persoalan tentang peue jeuet tasie uroe ke-11, ke-12, apa, kiban? Uroe 14, 15, dan 16, sampai uroe nyoe na. Mana? Sampai uroe nyoe. Sampai uroe nyoe. Jadi, dalam hal nyan, tinggai lôn dalam saboh acara muzakarah juga diadakan di Tazkiratul Ummah di Lhoksukon, juga hadir Abu Paloh Gading dan Abu di Belanjrun dan lain sebagainya. Cuma alasan-alasan hana tinggai lé. Yang berkesimpulan dalam muzakarah nyan bahwa boleh dilaksanakan kurban pada uroe 14 dan seterusnya. Ya, tinggai lôn tuan lagée nyan. Cuman dalam hal nyoe nas hana tinggai lé. Man namun demikian, nyoe kembali kepada Abu, apakah nyoe meunan hana tinggai lé. Ataupun bak Walid. Berikutnya, nyak bék deungon, mandum tu nyak bék deungon Walid. Peue jeuet tasie uroe 14. Keureubeuen kon, ya, inilah Walid memberi penjelasan. Bang phom nyoe. Keureubeuen tasie, keureubeuen nyoe kan ibadat, Teungku. Ibadat keu na watée. Ma watée jih uroe padum, uroe 11, 12, 13. Keuluwa watée kan keu lé ibadat, tasie silakan, tapi kon keureubeuen. Kaza. Kaza, haji ukeue keunoe. Lah nyang bék buet hana lom toh keunan iéleumé nyan. Nyang iéleumé sie keureubeuen watée. Karena jih ibadat nyan, ibadat na watée. Dia keureubeuen tasie trok beuet leubeh gét meunyoe di Aceh, sie mak meugang mantong meusigoe. Ureueng mak meugang keu keureubeuen jeuet, keu tulông fakir miskin jeuet, keupeue keureubeuen? Hai jeuet cit keuputusan ulama, apa, kon di Paya Pasi, sie keureubeuen ureueng meugang. Ma tanyan meunyoe hana papaih, bék tabeuet, cok kitab lalop. Nah, nyang meunan. Jadi, karena nyoe hukum yang akan diberlakukan lé amal. Cuma kamoe hana seudia karena hana jadwal. Hana tapeugah, tapi meunyoe ata-ata bunoe karena jadwal kan. Meunyoe hana, meunyoe peureulée, sie leumo lom ukeue tabah lah. Ataupun sie keureubeuen jih ukeue tabah lom. Sekian tu. Kemudian hal tersebut haji nyang ka u likot, Teungku. Haji nyang ka u likot program Pak Bupati Aceh Utara. Karena setiap thon na peurapat péng ateueh nama keureubeuen seluruh instansi, termasuk dalam instansi MBU Aceh Utara. Sehingga saran Pak Bupati bék uroe raya tasie bék singoh lusa. Pakri cit, karena nyang susah ureueng kon beungoh mameugang hana itiji eungkôt sie lé aneuk miet. Uroe nyan tasie laju. Lagée keu lé nyoe. Pakon? Karena jeuet keu sie uroe raya, jeuet keu keureubeuen. Tetapi bak watée nyan gohlom na memberi jawaban bahwa jeuet sie nyan keu uroe nyan. Pakri cit han jeuet Pak Bupati lagée nyan. Ulôn pike jeuet uroe nyan leubeh gét uroe nyan tasie nyan. Maka itulah yang kira-kira yang na di Aceh Utara. Tapi namun demikian, mungkin hal tersebut juga akan disampaikan lé Abi di Krueng Lintang, apakah jeuet, karena bunoe Aceh Utara ka meunan. Kadang-kadang di Aceh Timu na ralungki laén, karena masalah nyoe juga timoh di Aceh Timu. Mungkin kadang-kadang jeuet lagée nyan, kheun Walid di Masjid Raya, ka habéh watée ya, hana lé watée keureuja. Meunyoe taneuk peubuet, leubeh gét tasie ureuëng meungang, karena dua sapat tak, dua pat parot laju. Maka inilah yang kira-kira Abi di Krueng Lintang menjadi jawaban. Jeuet uroe 14, sehingga ka habéh uroe tasyrik lah takheun. Ha, kemudian kepada Abi di Krueng Lintang, lôn lakée untuk memberi penjelasan lanjutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Undang-undang sie keureubeuen dalam firman Allah, "Fasalli li rabbika wanhar," yaitu salat hari raya dulu, lalu menyembelih kurban. Takdim kurban sebelum salat hari raya ataupun sebelum masuk hari raya. Ha, uroe mak meugang sie keureubeuen, yuk peue haba leubeh paih, ha? Nyan hanjeuet tabalek Quran lé. "Fasalli li rabbika wanhar," ya. Hanjeuet lé tabalek Quran, karena lagée nyan ka geupeutrön lé Allah Taala lam Quran, lheueh seumayang uroe raya barô sie keureubeuen. Ma meunyoe uroe mak meugang, hanjeuet nyan, hanjeuet tatakdim. Cuman meunyoe ka leupah uroe tasyrik, uroe-uroe 16 keudeh, jeuet. Tapi kon keureubeuen nan ni, akikah. Nyang keureubeuen uroe 1, 2, 3, 4. Nyan nyang keureubeuen. Hana meuteumeung sie 1, 2, 3, 4. Sie uroe 6, jeuet, akikah. Ha, sie cit saban dipajoh di fakir miskin cit. Hana meudaleh. Cuman, nyan akikah ngon keureubeuen nyan mangat that-that nyan, sabab akikah ngon keureubeuen saban-saban na pahala cit nyan. Eh? Pahala cit han meuteumeung sie, tasie ju keu akikah uroe 6. Nya, meunan. Lôn rasa, untuk pakat takdim, adak meusangkira mantong Nabi, mungken trön Jibril, jeuet geukheun wahyu Allah, atawa han. Tapi nyoe hana lé. Ha? Ka tutôp pintoe perubahan dalam masalah nyan, hana lé Nabi. Jadi, kiban nyang ka geulaya Nabi nyang lagée nyan taikot nyoe. Ha? Fattabi', ha, ma uhiya ilaika. Lagée nyan mantong. Ha, kiban nyang wahyu geupeutrön keupada Nabi lagée nyan mantong. Ha. Lôn rasa, nan mantong. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian jawaban. Watée ka habéh 10, 11, 12, 13. Maka bila cit keuneuk lakukan di luwa watée, cuma ubah nama bacut. Kon kira-kira udhiyati, tetapi adalah nama jih akikah. Itu menurut penjelasan Abi di Krueng Lintang. Demikian pula penjelasan daripada Walid nyang na di Mesjid Raya. Ya, kemudian, tambahan dari Ayah Catrung tu. Assalamualaikum warahmatullah. Sebenarnya kan tambahan nyoe ulang u likot. Lantaran masalah tambahan nyoe memang masalah tambahan. Masalah udhiyah. Jadi nyang ka tacuba-cuba peurukon, rupanya gohlom meurumpok nas. Ya, jinoe ka lôn tuan tamong nas dalam I'anatut Talibin tentang masalah watée udhiyah. Falau dzabaha ba'da akhira ayyamit tasyriqi lam yaqa' udhiyatan. Meunyoe apabila tasie jih watée lheueh akhé uroe tasyrik, nyan han jatoh keu udhiyah. Tapi, na tapi. Na'am, lau lam yadzbahil wajibata hatta kharajal waqtu wajaba dzibhuha. Meunyoe keureubeuen kaui hana tarumpok sie dalam watée, boh na lalée ataupun tapike ka abéh mantong siuroe tasyrik ka abéh, nyan wajéb sie lheueh uroe tasyrik. Wa takunu qadaan, dan nyan jeuet keu qada. Jadi nyang hana lé watée adalah keureubeuen sunat. Nyoe keureubeuen kaui na mantong watée dan wajéb sie. Kiban? Insya Allah. Óh lheueh nyan na saboh treuk geutamah, wa fi Hasyiah Syarkawi, geunakal peundapat Simin. Faedatun kheun Simin, zahaba Abu Salamah bin Abdurrahman. Sidroe, wa Sulaiman bin Yasar. Sidroe treuk. Ila baqa'il waqti ila salakhil haji. Hingga keupada tinggai watée udhiyah hingga ka habéh buleuen haji. Nyoe adalah peundapat dua droe ulama, Abu Salamah bin Abdurrahman ngon Sulaiman bin Yasar. Nyan gohlom lôn treun tabaqah soe peundapat ulama nyan. Nyang ka teuntée sang sidroe sagai sinoe nyang na nakal. Nyoe mungkin, bila tamumat, nyang keu lagée haba nyan ka laén that kadang. Ya, peundapat Abu Salamah, ya. Nyan kaôi, kaôi ka jeulaih, kaôi hana khilaf. Nyoe masalah kaôi hana khilaf. Nyoe masalah na peundapat dua droe ulama, nyang keujeuet bila geupeugah lé ureuëng nyan mungkin peundapat ulama nyoe. Peundapat dua droe ureuëng nyoe. Cuma nyang nyoe kon ulama nyang ka ma'ruf, namun ulama. Dan Asy-Syafi'i, ya, meunurot geunakal lé Simin dalam kitab Syarkawi, Hasyiah Syarkawi. Ha, maka ono mantong, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian sebagai kalaupun na berita yang menyatakan jeuet lewat daripada kon uroe tasyrik, mungkin apa yang akan baca lé Ayah Catrung, yaitu merupakan udhiyah nazar, sama dengan hana meuteumé sie, wajib sie karena dia adalah nazar dan dia qadaan. Adapun nyang kon meunan juga na paham. Tapi bak uroe nyoe lôn tuan rasa taanggap kon fatwa. Tapi neuseumeubeuet Ayah Catrung, ka lheueh tabeuet pakri, mandum ka na iéleumé. Meunyoe tapeubuet kon ngon kareuna fatwa di ninoe hinoe di nan di Paya Pasi nyoe. Pakri cit ngon nam tuleueng mandum ibarat kitab, nyan teumasok amai keudroe teuh. Jadi dalam hal tersebut adalah bukanlah merupakan satu fatwa, tetapi merupakan itu satu pelajaran dalam bab ta'allum. Tamai hak geutanyoe, hana tamai juga itu hak geutanyoe. Allah.